Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulin amin khatamun nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillah masyaallah la yasukul khaira illallah. Bismillah masyaallah la yasukul syarra illallah. Bismillah masyaallah ma kana min nikmatin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillah masyaallah la hawla wala quwwata illa billahil azim. Yang saya muliakan para imam-imam kita di surau kita ini, bilal-bilal yang selalu mengkumandangkan azan, mudah-mudahan amal-amal yang kita lakukan dapat kita nampak besok buahnya di titian Shiratal Mustaqim insyaallah. Sebab ini semua warna-warna dunia ini kesimpulannya di sana. Kehebatan dunia ini kesimpulannya di sana. Itu adalah penilaian daripada Allah Subhanahu wa taala. Cuma ada bagi kita alatnya, ada bagi kita perkakas. Itu sebabnya kalau sekiranya kita berada di majelis ilmu, cari pakaian al-ikhlas. Itu jenama nak cari, al-ikhlasun. Sebab ini sudah diceritakan dalam Al-Quran, wa ma umuri illa liya'budullaha mukhlishin lahuddin. Kamu tidak ada nilai dalam ibadat terkecuali ikhlas. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalau sekiranya ada kita di majelis ilmu, jenama inilah nak cari, ikhlas. Ditanam pokok di sini, tetapi buahnya di titian Shiratal Mustaqim. Kemudian jenama yang kedua adalah as-sabaru, sabar. Ini semua buahnya di sana. Tanam sungguh-sungguh, baca dengan elok, di sana buah dia. Kemudian yang ketiga, al-adabu, adab. Sesungguhnya bila kita ceritakan adab di dalam surga, telah ditentukan harinya. Pada hari ini seorang anak jarak kepada ayahnya. Pada hari ini seorang guru jarak kepada muridnya. Ada ditentukan hari-hari yang 7. Adab di dalam surga. Dan yang terakhir semua, saya tak dapat ceritakan, itu terlalu panjang. Yang terakhir semua, umat semua berkumpul yang ada di dalam surga ziarah kepada Allah Subhanahu wa taala, itu kemuncaknya adab. Di dalam bab thariqah tasawuf ya, orang yang tidak ada adab, tidak ada nilai. Adab bukan ta'assub. Ta'assub lain. Adab lain, ta'assub lain. Oke, dan yang keempat, tawadu. Tadi as-sabar, adab, ikhlas, tawadu. Ini semua buahnya di titian Shiratal Mustaqim, tuan-tuan. Waktu inilah kita nak tanam pokok ini, jaga elok-elok, baca elok-elok supaya dia buah di sana. Tetapi kalau sekiranya kita tak jaga ini, dia tidak ada buah. Itu yang dikatakan Isa al-Masih Ibnu Maryam. Sesungguhnya bagi kamu malam, bagi orang yang menilai, itu gudang. Waktu malam apa kamu simpan di sana? Kemudian siang itu gudang besar.
bagi orang yang paham apa yang dia simpan di sana. Apabila besok di hadapan Allah, maka gudang tadi akan dibuka. Gudang pada siang dibuka, kemudian gudang pada malam dibuka. Itu sebabnya tuan-tuan, orang yang tidak bertahajud malam sangat hina di hadapan Allah. Kenapa tak sampai bangun? Apa menyebabkan dia tak boleh bangun malam? Kita cuba walaupun tidak dapat tiap malam. Kemudian orang-orang yang tidak ada mengalir di lidahnya Al-Quran, ini adalah satu bencana yang besar di hadapan Allah. Sangat malu. Allah bagi dia umur 40 tahun, tak cukup ditambah 50 tahun, tak cukup ditambah 60 tahun, tetapi Quran tidak dia baca dengan elok. Mana silapnya? Kemana masa dibuang tuh? Ini akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Kalau di dunia kita bergoyang-goyang, silakan. Pas nama syikta, apa yang kau nak, oke, buat gaya sendiri. Tapi kamu akan diadili di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malik Yaumiddin dalam Fatihah, aku punya hari kiamat. Tidak boleh dibantah. Jelas sudah ada saksinya. Telah dituliskan rakib dan atid. Kemudian orang-orang yang tidak berpuasa sunat, sedangkan itu diamalkan Nabi dan para sahabat dan istri Nabi. Apa sebab dia tak mampu berpuasa sunat? Karena sesungguhnya pakaian akhirat itu lapar. Nabi bila dia nampak orang yang lapar, Nabi kita tersenyum. Hadza libasi, itu pakaian saya. Oke tuan-tuan ya. Jadi maksudnya tadi, buah-buah pokok-pokok yang kita tanam di sini jaga elok-elok. Jaga tuan. Inilah perjuangan yang hebat tuan-tuan ya. Kalau sembahyang ruku itu biasa. Pergi umrah tiap bulan itu biasa. Haji berpuluh kali biasa. Yang penting ini ada buah tadi sana. Ini yang kita perjuangkan. Muhasabah sendiri. Tak payah tunjuk orang lain. Haji sendiri. Ada buah tak ada. Ini dia yang kita perjuangkan. Inilah perjuangan yang paling hebat. Tuan-tuan, saya dari diri saya ini yang paling saya takut. Sebab saya tahu kolbun saya ini masih kotor. Masih berkarat. Kalau sekiranya tak ada lah. Man dakhalal kubra bila amal kaman dakhalal bukhra bila safina. Kamu masuk kepada kubur tani tidak ditemani lagi terkecuali amal. Kalau kamu tidak dengan amal kamu masuk kamu di sana seperti orang yang dicempakkan ke dalam laut, tidak ada pelampung, tentu karam begitu saja. Santapan-santapan ikan ataupun binatang yang ada di dalam laut. Kalau sekiranya kita masuk ke dalam kubur dengan tidak membawa amal yang ikhlas, maka kita santapan-santapan ular di dalam kubur yang disebut suja'ul aqrab. Ular yang menggigit satu kali gigitan tak berapa ratus kali bisanya. Ini diceritakan di dalam kitab Jam'ul Jawami' wal Musannifat. Oke tuan-tuan, apabila kita mengaji, inilah jalan kita. Insya Allah kita nak menanam pokok di sana. Mudah-mudahan berbuah. Bila sudah buahnya, maka itulah orang yang berjaya tuan-tuan. Sebab iblis dia tidak heran orang yang bertahajud tiap malam. Dia tidak heran apabila tengkuknya lutut ini sudah keras macam kaki kuda. Dia tak heran. Yang dia nak macam mana kolbunnya hatinya. Dia tak heran. Iblis dia tak heran. Dia tahu. Dia
300.000 tahun dia hampir beribadat. Penasihat kepada malaikat 14.000 tawab di aras. Dia sudah paham maksudnya dia tidak selamat masuk dalam neraka sebab hati dia tak boleh jaga. Dia sudah tahu. Dah tahulah dia. Dengan malaikat Ridwan 40.000 tahun. Jumlah semua bila ditengok ibadat iblis laknatullah hampir 300.000 tahun. Tetapi dia tak dapat jaga kolbun hati. Dia sudah paham. Karena sekiranya orang supaya biarkan dia. Kalau apa dibiarkan dia, tapi awasi hati dia supaya ada di sana penyakit-penyakit yang merusakkan ibadat dia. Inilah tuan-tuan yang kita nak cari waktu terbuka matanya. Tak payah tengok kiri kanan. Maksudnya kolbun ni yang sebesar ini. Seorang penggembala kambing mengatakan 300 kambing boleh saya jaga. Orang yang menjaga kuda-kuda dia boleh dia jinakkan kuda. Tetapi kolbun saya ini adalah sangat berat. Padahal sebesar ini. Ini yang dikatakan ahli tasawuf. Ala inna fil jasadi mudghah. Berhati-hati. Dalam jasad kamu ada mudghah lebih kurang macam ini. Wa ija salahal jasadu. Oke lah kamu. Rusaklah kamu. Ini tuan-tuan, kita berlomba-lomba ke sini. Cari ini masing-masing. Rukuk karena ini. Sujud karena ini. Berdoa karena ini. Bila datang rasa ke kolbun, ya Allah Tuhanku, tolong hamba membersihkan kolbu ini supaya jangan masuk benda-benda yang kotor, sifat-sifat yang tercela. Minta kepada dia. Kalau sekiranya kita angkatkan sampah di tengah jalan macam ini, satu sampah, kalau ikhlas nilainya di sana. Sayyidina Umar apabila dia nampak seorang budak main burung. Burung tadi belum ada sayap. Maka Sayyidina Umar dia pujuk-pujuk budak tadi supaya dijual dengan dia. Maka budak tadi bagi. Kemudian Sayyidina Umar beli burung tadi. Kata Sayyidina Umar, aku sudah nampak budak ni bermain burung. Sesungguhnya budak tersiksa. Sedang budak tadi dia tak dapat jaga. Maka dia nak jaga burung tadi, nak bebaskan sesudah besar. Takut aku ditanya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai menarik perhatian dia tentang urusan akhirat. Patutnya dia sudah dijamin surga. Goyang sajalah. Sana sini sana sini. Tak. Oke tuan-tuan. Jadi di dalam permulaan pengajian kita tadi, apabila di dalam pengajian gunakan pakaian tadi, ikhlas, tawadu, adab, kemudian sabar. Itu yang besar. Bila itu ada insya Allah tuan-tuan, kita nampaklah buahnya besok di pangkal titian siratal mustaqim. Tuba lahum. Inilah orang yang beruntung. Tapi bila dia tengok di sana, pokoknya ada, buah tidak ada. Wailul lahum. Celakalah aku sebab di dunia aku bermain-main dengan kolbun hati. Tak jaga. Kata tuan-tuan, ini yang kita nak cari. Ini ahli tasawuf dalam thariqah sufiyah, dia tidak banyak menceritakan bab pekah, bukan dia tak nak. Sebab masalah ni kolbun hati. Nak jaga dia macam mana? Terlalu susah. Sebab di sana ada 7 nafsu. Nafsu ammarah bisu. Nafsu lawamah, mutmainnah, kamaliyah. Terlalu banyak. Ada 7 nafsu yang di dalam dada kita. Hari-hari dia bergerak. Malam dia gerak. Itu sebab tuan-tuan, apabila kita malam sudah tidur, kalau boleh buat amal apa dia? Berudu. Kita sudah tidur, tetapi udu tadi tak tidur. Apa dia udu? Cahaya. Bila orang yang berudu dalam tidur, bermakna ada cahaya. Ada nur. Ambil udu, tidur. Baca bismillah.
Kalau ditakdirkan kita mati di dalam tidur, bermakna kita di dalam cahaya. Tapi waktu tidur dia di depan TV tengok Doromin, apa namanya? Yang lawak itu tertidur dikasih itu, wallahu a'lam bishawab. Ambil udu. Nah, bismillah, ambil udu. Bermakna kita tetap ibadah lagi, cuma dah tidur. Jadikan ibadat tidur tadi wudu. Ada nur. Wudu maksudnya cahaya. Besok umat Muhammad ni bila keluar daripada kubur, umat banyak. Umat Kristen ada, Yahudi ada, umat Nabi Adam ada, Nabi Nuh ada. Apa tanda umat Muhammad? Gurrohal muhazzilun. Tempat sudut tadi memancar. Oh, ini umat saya. Itu tanda dia bila keluar dari kubur. Oke tuan-tuan, jadi mungkin saya bentangkan yang hari itu sebab usul fiqh ini berpusing-pusing. Hari itu kita sudah bentangkan, maksudnya amal, istilah usul fiqh dia maksudnya ada kesan. Bila ibadat yang kita lakukan ibadat puasa, apabila sudah cukup syarat rukun dia ada kesan. Itu istilah usul fiqh. Apa kesan dia? Kalau syarat rukun dia kita lakukan dengan betul, bermakna puasa tadi sudah sah. Bila sudah sah, kewajiban sudah gugur. Oke tuan-tuan, bermakna kewajiban puasa sudah gugur. Apabila kita sholat, syarat rukun dia sudah sah. Syarat dia sebelum sholat, apa dia? Berudu istinja. Kemudian apabila kita sudah wudu oke semua, kemudian kita sholat, sembahyang tadi sudah ada kesan, bermakna sembahyang tadi sudah sah, lepas kita daripada tuntutan sholat. Kemudian apabila kita seorang peniaga, kita sudah jual beli dengan elok, sudah ada kitab atau tulisan, bila sudah oke syarat rukun dia, bermakna jual beli tadi sudah sah, bermakna jual beli kita sudah sah. Demikian bab-bab yang lain. Tetapi kalau sekiranya ibadat solat kita syaratnya tidak sah, rukun-rukun yang wajib di dalam solat tidak sah, bermakna kita tidak lepas daripada kewajiban solat. Andai kata contoh dia apabila saya berudu, sedangkan udu tadi tidak sah, itu syarat kepada solat, bermakna sembahyang saya macam mana pun tidak sah, bermakna kewajiban saya tetap tidak lepas. Apabila saya sudah syarat-syarat udu sudah oke semua, kemudian apabila saya sembahyang di dalam rukun sembahyang tadi tidak lepas, bermakna kewajiban solat daripada saya tidak lepas. Contohnya qiraatuhu, yang wajib adalah rukun qauli dan rukun fi'li dan rukun qalbi. Kalau sekiranya ketiga-tiga rukun tadi tidak lepas, bermakna kewajiban solat tidak lepas. Masih tetap sembahyang sehari tidak lepas. Itu sebabnya tuan-tuan, kalau rukun qauli berulang-ulang kita baca, tidak sujud sahwi. Okey. Tetapi kalau rukun fi'li, apabila saya berulang tapi bukan disengajakan, bermakna terpaksa sujud sahwi. Contoh dia, saya baca Fatihah, agak tak betul tadi, saya ulang balik. Oke, saya baca Fatihah, aku baca Fatihah tidak, saya gostan balik, maka tidak dituntut sujud sahwi. Sebab ada di antara mazhab yang 4 Abu Hanifah, apabila dia baca ayat berulang-ulang, dia baca sampai subuh, sampai dia nak pingsan, mentadabburkan ayat tadi. Oke tuan-tuan, jadi yang ditampal dengan sujud sahwi adalah rukun fi'li, perbuatan. Kalau kita sengajakan, contoh dia sembahyang tadi batal. Tetapi apabila kita tidak sengaja, itulah kerunggaran Islam cantik. Kalau sekiranya kita tidak sengaja, yang membatalkan solat patutnya sudah batal, tapi tidak disengaja, maka ditampal dengan sujud sahwi.
Apa dia sujud sahwi? Apabila kita sudah sujud sahwi, bermakna sembahyang kita sudah kembali sempurna balik. Andai kata seseorang itu terlupa sujud sahwi, dia tidak sujud sahwi, tidak ada masalah. Oke. Kalau sekiranya seseorang itu sengaja tidak sujud sahwi, tidak ada masalah, tetapi jangan buat perkara-perkara yang bergurau di dalam salat. La istihja fi shalah, tidak ada mainan di dalam salat. Contoh dia kata Imam Syafi'i, kalau sekiranya seseorang itu tidak berkunut, maka dituntut sujud sahwi. Oke, dia tidak berkunut, dia sengaja, tetapi dia tidak sujud sahwi, boleh, tidak ada halangan. Tetapi jangan main-main di dalam salat. Kalau sekiranya saya bermazhab Syafi'i, maka Imam Syafi'i mengasaskan 2 kunut. Apabila saya tidak berkunut, maka diganti dengan sujud sahwi. Saya terlupa, sujud sahwi tak buat, tidak ada masalah. Oke. Jadi tuan-tuan, apabila ada orang berkunut, kita ikut kunut sebab dia sunat. Apabila ada orang tidak berkunut, tak payah berkunut. Oke. Apabila orang yang berkunut, dia tak nampak berkunut, jangan caci dia, sebab itu perkara sudah sunat. Dan apabila ada orang yang berkunut, ada yang tidak berkunut, jangan caci dia, sebab perkara yang sunat. Bila itu amalan yang kita lakukan, damailah kita melakukan ibadat. Tetapi bila kita nampak orang yang tak berkunut, kita caci dia. Kemudian kita nampak orang yang berkunut, caci dia, seakan-akan perkataan tadi asas fardu. Itu yang menjadi masalah. Itu yang disebut tadi adab. Oke tuan-tuan ya. Jadi kalau sekiranya ini di tempat kita sekarang sudah banyak yang tak berkunut. Kalau kebangnya ada satu sekolah tak kunut lagi dah. Di mana-mana tempat di Sungai Kantan tak kunut lagi dah ya. Jadi kita apabila sembahyang saya kunut tak payah kunut lah. Kalau tak jangan pergi sholat di sana. Jangan pula disuruh besok tak berkunut. Kalau Imam Utsman besok sembahyang jadi imam tak berkunut, huru-hara sebab ini biasa kunut di sini contoh dia lah. Tetapi kita damai. Bila kita damai, dia masalah buruk maka aman. Tetapi bila masalah buruk kita bincangkan, itu yang jadi masalah. Oke tuan-tuan ya. Sudah jelas tadi usul fiqh mengatakan, kalau sekiranya perkara-perkara tani sudah dilakukan, sudah cukup syarat dia, bermakna kita sudah lepas daripada tanggung jawab. Cuma urusan qalbun lah, sama ada diterima atau tidak di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya di dalam rukun qauli, di dalam rukun fi'li, di dalam rukun qalbi, yang 3 perkara ini bersungguh-sungguh supaya dapat dengan elok. Kita bersungguh-sungguh nak dapatkan rukuk macam mana, rukuk yang betul. Sebab Nabi mencela orang yang rukuk dan sujud tak betul. Aswa'un nas sarakatun man sarakas salah. Jahatlah akhlak orang yang sembahyang tetapi curi di dalam solat. Nabi tegur. Salah satu apabila dalam solat yang Nabi tidak terima, yang tidak ada tamaknina. Kemudian ada tamaknina terlalu lambat. Rukun yang pendek apabila kita panjang-panjangkan boleh merusakkan salat. Oke tuan-tuan ya. Jadi bermakna apabila kita dalam salat tadi yang kita nak perjuangkan adalah rukun qalbi qasad ta'ala ta'in. Apabila sudah sampai kita di sana, sudah dibagi kepada 3. Asal disebut qasdun nafsi. Yang kedua qasdur ruh. Dan yang ketiga qasdut tafsir. Apa yang dimaksud qasdun nafsi? Tempat sembahyang di mana dia? Dalam surau kah di mana-mana? Kena ada tempat. Itu yang disebut qasdun nafsi.
Yang qasdun ruh apa dia? Tadabburkan bacaan yang kita baca tadi. Jangan kita biarkan hati kita merantau, mengembara waktu salat. Itu yang disebut qasdun ruh. Ini perjuangan yang paling sulit. Allahu Akbar, itu sebabnya Allahu Akbar tidak boleh diartikan Allah Maha Besar. Padahal di arti yang lain boleh. Alhamdulillahirabbil alamin boleh saya artikan segala puji bagi Allah. Kenapa Allahu Akbar tidak boleh diartikan Allah Maha Besar? Sebab di sana ada qasad tarat yain. Cuma kita nak muraqabah di dalam Allahu Akbar tadi. Macam mana kita tadabburkan Allahu Akbar tadi dalam salat? Allahu Akbar, Allah Akbar kah ataupun dunia Akbar? Allahu Akbar pikiran sudah di mana? Bermakna dunia kita masih Akbar lagi besar. Inilah nak ditangiskan tuan-tuan. Dapat kata dapat sebelum mati. Dapat kata dapat. Nah, ini dia. Coba bahas dalam kitab. Kenapa tidak diartikan Allahu Akbar di dalam? Sedangkan yang lain boleh. Ar-Rahmanir Rahim, Tuhan pengasih penyayang. Itulah di dalam kolbun. Tetapi Allahu Akbar, Allahu tak boleh. Sembahyang kan jadi batal. Yang ada sana qasad tarat ta'in. Cuma apa fungsi Allahu Akbar tadi? Mentadabburkan sesungguhnya kita sudah menyembah yang akbar. Ini yang kita perjuangkan daripada takbiratul ihram sampai salam. Dapat kata dapat tuan-tuan. Pikiran kita jaga-jaga kemana pikir? Apabila sudah Allahu Akbar, pikiran kita kemana lari? Mana pikiran kita lari? Berjalan kemana dia? Inilah perjuangan tuan-tuan yang kita menangis minta kepada Allah SWT. Dapat dah sebelum mati mentadabburkan akbar tadi. Sembahyang itu bila nampak rukuk sujud, tetapi isinya tadi itulah dia, tadabbur, ta'ammul, tafakkur. Macam mana kita mentafakkurkan, menjadikan akbar tadi akbar, sehingga akbar dia tak sebut kabar, akbar isim tabdil, paling besar, paling agung, paling maha berkuasa. Kita sudah akbar, sudah pengakuan seorang hamba tadi. Nah, sembahyang tadi kita nak bercakap dengan Allah nih. Sudah nak bercakap dengan Alhamdulillahirabbil alamin, sudah nak bercakap. Kau besar ya Allah, kita nak berdialog dengan Allah. Tetapi pikiran kita lari ke sana ke sini. Maka inilah besok yang diadili di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang Tuhan punya sembahyang seperti kain buruk, tidak ada nilai, maka dicampakkan ke mukanya. Saya tidak menuju ke mana-mana tuan-tuan, saya tujukan kepada diri saya. Jadi sembahyang tadi dibuang kepada mukanya. Sebab kain buruk tidak ada nilai. Tetapi kalau sekiranya orang yang sembahyang tadi, apabila dia sembahyang ar-ruku' maksudnya bitamam. Kemudian al-qira'ah bitadabbur wa tafakkur. As-salam bil khauf, dia rasa takut, cemas. Allah bertadi sudah takburkan, takut tak sempurna, maka dia rasa takut. Maka inilah sembahyang yang ada perhatian di dalam Allah, di hadapan Allah SWT. Sesungguhnya kamu telah bersungguh-sungguh hambaku, qalbun kamu pun sudah jaga, maka kamu sekarang aku jaga, kata Allah. Inilah sembahyang kamu. Inilah dia buahnya. Maka sesungguhnya orang tadi di dalam kegembiraan, sebab sudah ada pujian daripada Allah, tempatnya di dalam rahmat Allah, surga. Tajari min tahtiyal anhar, surga tadi ada anak-anak sungai. Tak dapat digambarkan. Maka disitulah ditempatkan orang yang menjaga salat tadi daripada zahir dan qalbun. Itu yang kita harapkan tuan-tuan ya. Kita sama-sama berjalan, sama-sama meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan rukuk kita ada nilainya. Mudah-mudahan sujud kita ada nilainya. Mudah-mudahan istinja kita ada nilainya. Sebab Allah yuhibbul mutatahhirin.
sangat suka kepada orang yang senantiasa beristinja dengan baik. Tuan-tuan, sebab sebanyak-banyak ajab di dalam kubur adalah tentang buang air kecil. Aksarul azab fil qabr al-baul, kencing, buang air kecil. Cuma kadang-kadang Tuhan, kalau kita sudah sampai penyakit tidak lawas, berdoa banyak-banyak, minta kepada Allah supaya diampunkan. Kita kadang-kadang nak masuk balik, minta, ya Allah ya Tuhanku, minta kepada dia. Sebab itu persoalan yang banyak dalam kubur. Maaf saya bercakap, kata dia, jaga dua tempat. Maaf saya bercakap, yang berlubang yaitu paras dan mulut, di antara misai dan janggut. Bila kamu dapat jaga, bermakna tempat kamu di dalam sorga. Istinja. Kadang-kadang orang yang sudah penyakit ini, tuan-tuan istinja. Kadang-kadang orang berumur masih terasa lah dia. Kejap nak buang kecil, kedok buang kecil, tak lepas. Minta kepada Allah, ya Tuhanku, janganlah siksakan hambamu sebab ini. Tak lepas itu rezeki masing-masing. Mungkin ujian. Bila dia tahan, tak boleh tahan. Dia pergi, tak lepas. Kadang-kadang masuk balik. Keluar, masuk balik. Macam tak bersih. Minta kepada dia. Sebab itulah azab yang paling banyak di dalam kubur. Apabila Nabi dan sahabat Nabi yang rapat dengan Nabi berjalan di tanah pekuburan, menangis perempuan tadi dalam kubur. Kemudian Nabi berhenti, lalu dia berdoa, wahai Sauban, kau tahukah sebab mana perempuan ini menangis? Allah dan Rasul yang lebih tahu. Itu tadi adab tuh. Bermana aku tahu yang setada, Allah dan Rasul yang tahu. Aku bagi tahu kepada kamu, dia dengar. Ini adab tadi. Dia dengar, sesungguhnya perempuan ini ada dua perkara. Membuang air kecil, dia tak cuci dengan betul. Kemudian mulutnya tidak tutup. Namimah, lalat merah, perkataan Imam Ghazali, bercakap sana sini. Itu sebab dia disiksa. Kata Nabi, aku kasihan. Nabi berdoa, baru perempuan tadi diam. Itu dalam hadis disebut dalam 10 salam, kata dia, sebanyak-banyak ajab dalam kubur tentang buang air kecil, sebab banyak orang yang anggap enteng. Bila nak pergi balik kampung, ya Allah ya Tuhanku, dia dah sembahyang tadi, tiba-tiba buang air kecil berdiri. Kata dia ada peruntukan berdiri. Jaga tuan-tuan, bukan ada perbahasan tentang berdiri ini, kata dia. Kalau nak berdiri mungkin sebab sakit, tidak berkemampuan, atau mungkin musafir takut kotor kain. Ada beberapa sebab. Tapi kalau boleh ada elakkan jangan berdiri kalau boleh lagi. Kalau sekiranya tak boleh, ada perbahasan, kata dia, ada mengatakan cuma makruh. Oke, sebab sahabat ada yang melakukannya. Bila saya tengok hadis tadi tak berapa kuat. Di dalam Bahrul Maji ada disebut, dalam Sahih Tirmizi, katanya tak berapa kuat hadis tadi. Walau bagaimanapun ada dibincangkan, ada mengatakan makruh. Kalau sekiranya darurat sangat, mungkin lu tetap boleh lipat. Pada ketika itu boleh kita ambil, tapi jaga kebersihannya supaya kain yang kita musafir tadi jangan kotor. Oke teman-teman, jadi yang kita bincangkan di dalam usul fiqh kita nih, usul fiqh ini dia apa nih kan? Maksudnya saya tujuannya itu juga. Usul fiqh ini namanya usul fiqh, dia tak ada lurus pusing. Oke tuan-tuan, di dalam usul fiqh ada disebut kalau sekiranya seseorang itu ada segumpal duit, contoh dia 20.000. 20.000 sudah berzakat contoh dia. Saya sekarang tak tahu lah, sebab duit kertas ini bukan dizakati, dia nilai kepada emas. Itu sebab dia baru-baru bila naik emas naik zakat, bila turun dia turun. Bukan di kertasnya. Yang dizakati adalah kredit emas, nilai itu. Kalau sekiranya seseorang itu ada duit satu gumpal, satu lungguk, 20.000 sudah cukup zakat. Masa dia sudah cukup, haul dan nisab sudah cukup. Tetapi dia ada berutang 20.000, nak dibayarkan, maka orang itu tak perlu mengeluarkan zakat. Sebab pada dasarnya bukan dia punya duit milik tadi. Sebab dia ada utang, cukup nak bayar. Ini dalam usul fiqh ada diterangkan. Oke tuan-tuan, jadi bermakna bila
perkara-perkara yang kita tengok dalam perbahasan PK dan usul fiqh, dia ada ruang-ruang yang perlu kita dapat untuk amalan harian supaya kita boleh paham. Seperti yang kita bincang hari itu, kalau sekiranya kita jual beli, wajib sudah ada khiyar. Nak tak nak dia mesti ada khiyar. Apa dia khiyar? Orang yang membeli, apabila ada cacat barang tadi, disebut khiyar majelis, wajib saya balikkan barang tadi kena tukar. Tak nak memang tak boleh. Itu perniagaan yang rusak, batal tadi. Contoh dia, saya beli barang, saya beli dengan ajusman barang, kemudian ada cacat, saya balikkan dengan dia tak boleh terima, jual beli tadi rusak. Sebab bila sudah jual beli sudah ada khiyar. Apa dia khiyar? Saya boleh memilih yang tadi walaupun saya pilih tapi ada cacat, ada aib. Wajib kena saya tukar. Tak nak tak boleh. Itu cara Yahudi. Meniaga yang maksudnya diktator itu tak ada. Kemudian apabila barang tadi saya tak nampak barang tu, sampai dekat rumah baru saya nampak. Rupa-rupanya ada rusak, ada khiyar aib, disebut khiyar aib, bukan di dalam majelis, tetapi sesudah sampai rumah disebut khiyar aib, wajib kena saya tukar selama beberapa hari, 3 hari atau 4 hari. Itu yang disebut khiyar aib. Ada dia khiyar majelis, masih berlaku di dalam majelis, kemudian khiyar aib sesudah sampai ke rumah, wajib kena tukar. Dia tak nak tukar, jual beli tadi rusak. Itu sudah ada tuh, khiyar aib dan khiyar majelis. Jadi kalau kita meniagakan, hati-hatilah. Kemudian kalau sekiranya kita jual beli, Imam Syafi'i tetap berkeras. Karena mesti ada aku jual, aku beli. Aku beli, aku jual. Dengan harga yang jelas dan tidak ada tipu daya. Ini duit saudara 10 ringgit. Mana barang ini barang dia? Oke, sudah oke. Kalau sekiranya tidak ada jual beli, tidak ada akad, Imam Syafi'i mengatakan jual beli tadi fasid, rusak. Ini saya pergi beli Haji Usman, dia punya ada barang. Terima kasih kata di kitab mana? Di mana dia tulis? Terima kasih. Terima kasih hadiah. Biasa bila orang beli terima kasih kata dia, terima kasih kata dia, bawa barang tadi jangan bagi duit, sebab itu hadiah. Imam Syafi'i keras. Kata dia mesti ada akad jual beli. Kalau tak batal. Yang terima kasih bukan akad. Itu lapas logoh jual apa nih, hadiah, pemberian. Aku jual, aku beli. Kalau boleh jangan kata dia diselangi benda lain. Aku jual barang kau, tadi saya jam lah saudara, putus jual beli tadi, kena ulang. Itu sebab bila akad nikah ni, kata dia, tapi tok imam ni pun keterlaluan. Bila aku goyang, kata dia, jawab kata dia, mana dalam kitab, sehingga imam tadi, pengantin tadi berulang-ulang. Ada cerita di luar negara, tuan-tuan sampai dibawa ke sungai. Tak lepas. Saya ada tu, tak lepas dia. Ya ada gugup. Patutnya, kata dia, jangan diselangi perkara yang lain. Walaupun tidak segera, tetapi jangan diselangi yang bukan akad nikah, yang bukan akad jual beli. Aku nikahkan yang ngam sepualan tadi. Tadi minta maaf tuan ke dia, terlambat, jam kata dia, putus, kena ulang balik. Ini kan aku nikahkan dengan aku jawab kata dia. Apa tak takut? Kau berapa kali dulu? Ada sekali jalan ke? Sekali jalan baguslah tu. Manakala sekiranya diulang-ulang, keterlaluan. Maksudnya jangan ada yang menyelangi di antara akad tadi perkara yang bukan akad. Oke. Kalau dia bernapas, biarkan dia ambil tenang. Baru dia jawab. Tapi jangan ada kalimat lain yang menyelangi di antara akad tadi. Demikian jual beli. Kata Imam Syafi'i, aku beli barang, aku jual barang, aku jual barang, aku beli. Akad tadi tidak ada yang menyelangi. Imam Syafi'i tetap berkeras. Kalau sekiranya tidak, kata Imam Syafi'i, jual beli tadi batal. Terkecuali barang-barang uruf. Apa dia? Mungkin saya makan. Ataupun saya beli gula-gula, maksudnya dalam apa yang kecil, 1 biji, 2 biji.
Kata dia ada perbahasan di sini tidak perlu jual beli. Hah? Tetapi kalau yang lain-lain, kata Syafi'i kena jual beli, akad aku beli aku jual. Cuma Imam Malik mengatakan mu'atat. Apa dia? Saya bagi duit kemudian bagi barang. Imam Malik mengatakan itu dibolehkan. Bermakna kadang-kadang yang kita buat ini adalah bersandar kepada Imam Malik. Cuma kalau kita sudah belajar, dapat kalau Imam Syafi'i, sebab kita bermazhab Syafi'i. Aku jual, aku beli, aku dapatkanlah. Kalau sekiranya tidak, mungkin selama ini kita buat mu'atat lah. Imam Malik mengatakan. Sebab yang kita pakai kadang-kadang bukan Syafi'i semua, macam zakat fitrah Imam Malik, qimatu harga dia, nilai dia, itu Imam Malik. Imam Syafi'i kata dia kena makanan di dalam negeri yang mengenyangkan. Kalau pisang di sini pisang lah, kalau nasi lah. Kena itu, kata Imam Syafi'i. Dalam ini dia tegas. Tetapi kita beralih kepada Imam Malik. Itu bermakna mazhab tadi adalah kelonggaran bagi umat. Jangan berta'assub kepada mazhab, tetapi jangan dituduh orang ta'assub kepada mazhab. Ada ketikanya kita keluar disebab atas keperluan. Macam jual beli tadi mungkin kita tak dapat, kita mau atot. Imam Malik, kalau sekiranya zakat fitrah tadi sekarang tak ada bawa beras, maka dengan harganya Imam Malik dibolehkan. Walau bagaimanapun waktu akad masih dia mengatakan ganti daripada beras ataupun daripada harga beras. Sebab kita bertaklid kepada Imam Malik, jangan kita tolak Syafi'i bulat-bulat. Sebab kita bertaklid. Demikian apabila kita kata di sana sini, apabila bersentuhan kita ambil pendapat yang longgar Imam Hambali ataupun Imam Hanafi atau Malik. Bersentuhan tidak disengaja dan tidak ada syahwat, tidak batal. Walau bagaimanapun ada pendapat daripada Syafi'i, kalau sekiranya darurat macam di Ka'bah atau di Masjidil Haram, kata dia, kalau tidak disengajakan, ada pendapat dia dibolehkan bersentuhan. Jadi itu ada saudara menjakar dekat tabung haji. Oke tuan-tuan, jadi bermakna yang kita lakukan semua, ibarat yang kita lakukan semua nilainya adalah qalbun, keikhlasan. Kemudian kita jaga daripada rukun-rukun yang zahir, bacaan dia, rukun dia, niat dia. Kita dapatkan tuan-tuan dengan bersungguh-sungguh. Kita dah bersungguh-sungguh tak dapat, Tuhan lagi, Allah lagi tahu tentang hambanya. Bersungguh-sungguh. Macam Ibnu Hajar di dalam pengajiannya 20 tahun dia tak boleh sebut. Dapat ini lupa, tapi dia sabar. Dia ambil yang sabar tadi. Sehingga bila kita buka sekarang kitab Ibnu Hajar. Hasan bin Ziyad 95 tahun baru masuk mengaji alif bata. 95 tahun tuan-tuan. Kemudian Allah hadiahkan dia umur 95 tahun lagi. Sekarang cari kitab Hasan bin Ziyad, seorang ulama besar yang mula belajar baru 95 tahun. Bukan ada yang kita tuan orang dulu lagi pelik-pelik. 95 tahun, kita sekarang yang kelas alif bata lah. Ya, aku dah tua dah, tak boleh lagi, kata dia. Hari itu saya mengaji, aku nak mati Ustaz, tak payah belajar, orang ucap saya. Dimanapun tuan ni dapat kitab ni, saya ingat. Aku dah nak mati, kata dia, tak payah belajar lagi, kata dia. Astagfirullahaladzim. Rupa-rupanya ada tafsir ulang macam itu. Cuma kita diam sajalah. Hasan bin Ziyad 95 tahun baru masuk kelas. Macam kita alif bata. Allah bagi dia ujian 95 tahun lagi. Dia gunakan betul-betul menjadi ulama besar. Tolong cari kitab dia, Hasan bin Ziyad. Bila kita tengok, meruntun hati kita. Sampai dia jalan. Samsul Ma'arif. Yang dia habiskan masa dia berpoya-poya. Tak kenal apa semua, akhirat dia tak peduli semua. Dia ranap semua. Apabila dia sedar, maka dia bersungguh-sungguh mendapatkan ibarat, sehingga dia sebut kitab dia Samsul Ma'arif, matahari pengenalan. Dia buat macam-macam. Apabila dia sedar, terus dia tekan kelas, maka dia karang kitab Samsul Ma'arif. Kalau tuan-tuan baca dia supaya kita nampak orang-orang yang dulu. Bukan semua baik, tidak.
Bukan cuma belajar dari kecil, tidak, tetapi kesungguhan dia dapat mengubah segala-galanya. Oke tuan-tuan, jadi mana kita jangan putus asa. Dapatkan perjalanan tadi, jalannya masih ada. Yang tidak ada jalan, orang yang sudah mati. Itu tak ada jalan kita. Masih ada terus berjalan. Dapatkan satu kalimat, oke, pegang kuat-kuat. Kalau sekiranya kita sudah sakit, baca apa yang kita sudah dapat. Hah? Yang sudah dapat, dapatkan. Waktu oke, sekarang belajar. Dapatkan semua, sebab bukan perkara yang pelik. Kita baru 40 tahun, 50 tahun, 95 tahun, tuan-tuan. Lalu, duduk dalam kelas. Itu yang kita sekarang. Dulu ada jumpa seorang ulama besar, dia sudah tua, baru masuk kelas. Tetapi kesungguhan dia, waktu membaca kitab, dia letak tempurung kelapa sini. Dia banyak tinggal, masa udah tua, tapi ada keinsapan, kesadaran dia. Peluang nih, dia tak mau lepaskan. Hah? Dia letak kelapa di sini. Bila nak baca kitab, dia tertidur, jatuh, baca balik kitab. Dia buat lagi, baca lagi kitab. Menjadi ulama besar. Bila dia bercakap, berduyun-duyun orang mendengar kalimat dia, sebab bernilai berharga. Orang yang penjahat, bila ditunjukkan badan dia, tak boleh kita cerita banyak lagi. Bila ditunjukkan badan dia, kesan-kesan kata dia kejahatan dia. Dia tak malu kata dia, menjadi iktibar kata dia. Bukan nak membukakan ayat, dia iktibar. Menjadi ulama besar, bila dia bercakap, orang berduyun-duyun dengar cakap dia, sebab mutiara-mutiara yang keluar daripada mulutnya. Nasihat-nasihat daripada mulutnya, yang asalnya adalah orang yang liar. Jadi tuan-tuan, terus berjalan, modalnya tadi keikhlasan, sabar, tawaduk, dan adab. Insya Allah akan sampai di sana. Sudah sampai di sini, insya Allah besok kita akan nampak buahnya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya susun sepuluh jari tangan, mohon maaf dan minta izin. Daripada awal sampai akhir pasti ada kesilapan-kesilapan. Nabi berpesan, kullu bani adamin khata'. Setiap Bani Adam tadi banyak silapnya. Bila ada sabdu khoto, bermakna banyak silap. Kalau khoto, satu kesilapan. Kalau khoto, itu jangan kita berdoa Rabbana fid dunya hasanah. Bila ada hasanah, membaiki. Kena hati-hati sikit. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah. Maksudnya Tuhan kami datangkan kebaikan. Kalau sekiranya hasanah, membaiki. Ya Tuhanku datangkan kami nak membaiki. Jaga-jaga sikit. Hasanah, jangan hasanah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Jangan sampai ada sabdu. Bila thayyibun, minyak wangi. Thayyibun maksudnya berwangi-wangian. Berbeda tu tuan-tuan. Minyak wangi, zat dia berwangi-wangian. Yang kita pakai adalah ada sikit-sikit, bahasa Arabnya pedik sikit. Bila hasanah, membaiki. Bila hasanah, baik. Nak membaiki ke atau baik? Nak baiki di mana? Nak dibaiki tu? Oke, sedekah, sedekah. Tasadaqah, bersedekah. Tuan-tuan, jadi saya mohon maaf dan minta izin daripada pengajian kita ini. Saya tentu dah diseliputi, dah diselubungi dengan kelemahan-kelupaan. Oleh itu sama-sama kita bermaafan. Mudah-mudahan apabila kita berkumpul di hadapan Allah, tidak ada tuntutan yang lain terkecuali dalam rahmat Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada soalan? Ada soalan? Ada soalan? Demi keadilan mengajar, ada soalan? Oke, Kedapatlah sikit, tapi kalau mampu uduklah balik. Tapi kalau sekiranya inta sudah mujahadah, baring sudah tak boleh mampu, harap dapatlah. Sebab indah sudah berjalan, maksudnya jalan tadi, tapi tidak berkemampuan, sudah mujud, bolehlah. Dapat mudah-mudahan harap. Sebab bila kita baring dah keluar, selamat tinggal kata dia, baring selamat. Jadi kita tak boleh buat apa. Mungkin dia sakit, yang sebut sil rih, maksudnya kentut tak bersudah-sudah. Jadi harap dapatlah, sebab kita dah berjalan, tidak berkemampuan, mudah-mudahan Allah bagi. Sebab Allah lagi sayang kepada hambanya apabila sudah bersungguh-sungguh di jalannya. Ada soalan lagi? Insya Allah boleh dapat. Ya, rukuk sujud. Rukuk tak betul, sujud tak betul, apa semua. Di dalam perbuatan disebut curi. Di dalam perkataan maksudnya batal. Bermakna dia tidak membatalkan, tapi sudah curi.
Kalau memang tak butuh posisi dia, itu baru batal. Itu asmaun nas saroko. Dalam apa? Dia ada soalan lagi? Tak ada soalan tak ya? Tak ada soalan lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wahdahu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma alif qulubana kama allafta bainal muhajirin wal ansarin ya Rahman ya Rahim. Cantumkanlah di hati kami, lembutkan hati-hati kami sebagaimana pertemuan di antara muhajirin dan ansar di Madinah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Shallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.